Pawula ukhuluma emagama latsi ngenca yetembulo lebesengembulelwe tona, kwabekwa linyeva emphilweni yami kuze ngingatowutikhukhumeta. Bese utsi ingelozi yaSathane yangihlaba. E, angisati ke la kutsi ngitsini. Ngala kuvinjwa kutsi angatikhukhumeti. Ngabe Sathane vele angakuvimba yini kutsi ungatikhukhumeti ngoba Sathane ufuna kona kutsi utikhukhumete but uNkulunkulu wakwenta ngekwentsandvo yakhe kutsi ingelozi yaSathane imhlabe Pawula ngalelinyeva kuze uNkulunkulu atowuwina. Sathane noma ngabe athi uzama kuwina yena ngekuhlaba but uNkulunkulu uthi yawina yakami ngoba inhloso yami ukuthi angatikhukhumeti Pawula. Ey mhlobo wami kuletinye timo kuye kube kungathi uNkulunkulu ukulahlile wavumela sitha ukuthi sikuhlabe kanti uNkulunkulu ngula ngesikhathi awina lomubakati wena mntfwana sekhaya lelinyeva loluvako lentfo lekuhlabile awubulawa noma ngabe sathaneni uyacindzetela kakhulu uthi ngiyacetha ngaye lalela lizulu liphakamise emaflege ekuncoba lizulu liphephetelisa tindvwangu tasekhaya ukuthi saphumelela lebe kungagila umntfwanami ngeke kusakhona kumgila ngenxa yalobuhlungu utawufuna buso bami kakhulu hawu uNkulunkulu tindlela takho tiphakeme kwenta kwakho kuyamangalisa besingati ngani nje besingabona ngani kutsi wena nasebuhlungwini uyawina uyancoba uyancoba uNkulunkulu sikhala tinyembeti tehla athi uNkulunkulu lancoba lizulu laphumelela lizulu uthi ke noma sengithandaza ngikhala uNkulunkulu wangitshela nje amagama lathi umusa wami ukwanele wena ngoba emandla ami abonakaliswa aphelele ebuthakathakeni bakho ah umusa wami ukwanele kunjalo mntfwana sekhaya sawubona mhlobo wami sawubona mntwana sekhaya nanamhla ekuseni kwaphindze kwaba yintfokoto kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalelinemandla igama lenkosi yethu Jesu Kristu nanamhla nasi singwa sethu sekuphila babe wethu uNkulunkulu lasitekele sona encwadzini yaJoshua chapter number 5 ngicela nje kufundza lo verse number 8 yena yedwa singachubeki sathi kube sisokwe sonke sive sahlala enkambu kwaze kwaphola hey kungakapholi akuhambi muntu kungakapholi wonke umuntu akahlale ngicela wati mntwana sekhaya your pain is under control nguNkulunkulu lolodedele kutsi uhlatshwe ulinyatwe nguNkulunkulu umntwana sekhaya umnikati umkhozi wale pain after the circumcision was completed the whole nation waited in the camp until their wounds had healed after all the males had been circumcised They stayed there in Gilgal until they were strong again, staying or waiting in Gilgal until you are strong. Awu mhlobo wami, mani kuyemiwe eGilgali, kumiwe netilondza, kumiwe noma wopha, uyeme eGilgali mntfwana sekhaya, yindzawo yekuma noma simo silukhuni. Fundza kumela labanye, kuthiwa la kwakusoke labesilisa labesifazane abakasoki kwabita ukuthi babamele kuyamelwana eGilgali kumela lomunye awumela umkhomba awumela umhlikida ummela ubumbhandisha umthandazela umsita kulesilondza lanaso tilondza mntwana sekhaya atifanani buhlungu abufanani nemitimba yebantfu yehlukene nje lomunye uyephuta kuphola lomunye uyashesha kuphola but kumelana kunakana awu uNkulunkulu wami Ngiyacela Nkosi, mane ungimele ngemthandazo, mane uNkulunkulu ungicinise Gilgali, mane uNkulunkulu ungente ngihlale ngize ngiphole la ngilimele khona Nkosi. Lokho ngijabulisako, this pain is under your control. Kwakusho yena uNkulunkulu kuMose ukuthi bata ematshe ngitowusoka nasi sive, ngifuna lesive lesi kwakha sive lesisha, ngifuna kubeka luphawu. Hey uNkulunkulu wethu, ngiyamemetela namhla mntwana sekhaya, your pain is under control. Akunandzaba kubuhlungwane, akunandzaba mntwana sekhaya kopha kangakanani, akunandzaba mhlobo wami kuyephuta kuphola, but lalela, sikumele Gilgali, sikumele mntwana sekhaya ngemthandazo. Asikhoni kuhamba silindze wena, sihlalele wena, siyakuthandazela. Kwangathi uNkulunkulu angawapholisa lawo manceba, kwangathi uNkulunkulu angasethwalela wena, akuqinise ubuyele ube strong. Siyathandaza, awu uNkulunkulu, vusa abantu bemthandazo, vusa abantu bakho Nkosi labatawuthandazelana, labatawumelana emthandazweni, noma tilondza tibhibha, noma Nkosi tihlikika letinye, kubonakala ukuthi kudzingeke ama-antibiotics, but ukhona wena uNkulunkulu kuwapholisa emanceba. Siyathandaza Nkosi, side sitanange umntwana wakho amane ahlale Nkosi, angayobayobi, ngoba eGilgali kuhlalwa noma tilondza tikhona, eGilgali kuhlalwa noma ngabe akusapholi kalula. Kutawuphola mntwana sekhaya, hlala ukhona uNkulunkulu lowelapha emanceba, ukhona, ikhona ibhalsam, noma kungathiwani ikhona ibhalsam. Babe wethu longcwele, babe wethu lophilako, babe wethu lothembekile, ngisondzela nemntfwana wakho Nkosi, ngisondzela naye kuwe, nalesilondza lesibhibhako, nalesilondza Nkosi lesibuhlungu. Babe wethu longcwele, kuthi walinyatwa yini, kuthi walimala kanjani, kuthi Nkosi ulimele kangakanani, wena uyati, wakuvumela babe simanaye, mpholise Nkosi, kuze sitowuchubeka nayo. Thite usifuna sonke siphelele, siphilile ekhaya. Tibonakalise babe, egameni likaJesu Kristu, amen.